Ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej tseem tig los nrog kuv koom dab neeg neej neeg, thiab ua nej tsaug uas nej tseem pab kom lub tib tam rau kuv thiab. Kuv thov ua nej tsaug. Thaum nej los nrog kuv koom noog kev lom zem tas lawm, thov kom nej ntsib kev noj qab nyob zoo thiab muaj nyiaj muaj txiaj lawm yav tom ntej. Ua sawv daws tsaug. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg suav dlawg, hnub no kuv yuav lug pav txug ib zaaj xwm txheej uas nwg tshwm sim tshab tshab, nwg tseem tsi tau ntev kiag li ne zaj no na, thiab yog nwg ib zaj uas muaj tseeb kawg kiag li. Zaj no mas nwg yog tsaug kiag rau peb cov kwv tij nyob rau sab Xam Tw ntawm na. Yog hais tias nej tias dag na los nej tsij mus nug, kuv yuav tsi hais ob niam txiv nkawd lub npe, thiab kuv yuav tsi hais lub zos, kuv qhia nej sawv daws paub tias nyob rau sab Xam Tw. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv thov nej pab kov lub tib tam thiab nej pab kov lub share rau kuv thiab ua dej siab dej ntsws rau kuv, es kuv muab tsis zoo los kuv thiaj piav qhia peb sawv daws, thiab kuv tsuas, yog tias nej thaum nej kov lub tib tam lawm thaum twg kuv tso cov tshiab tshiab ces nws yuav tawm xa ncaj qha tuaj rau nej. Es yog tug nyiam no los pab kov, tug tsis nyiam los tsis ua cas na, ib tsoom phooj ywg sawv daws. Vim rau qhov tias kuv kuj yog Hmoob Sib thiab, ces kuv hais lus Hmoob Dawb los pheej tsis tshua meej pes tsawg los thov sawv daws zam txim pub. Zaj kuv yuav piav ntawm ntej no mas muaj lub npe hais tias poj ntxoog ev yawg Soob tug me nyuam moog tau peb hnub peb hmo mam mus nrhiav los txog tsev tab sis tug me nyuam tsis tuag no na. Nyob rau xyoo 2007 rau 2008 ntawd, kwv yees li ntawd lub sij hawm ntawd ces yog lub sij hawm uas niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws twb muab cov nplej cog tag es sawv daws mus dob nplej no na, mus nthua nplej no mas. Tej xyoo ntawd cov kwv tij neej tsa nyob ntawm lub zos ntawd sawv daws mus luaj teb, yeej los luaj teb pem toj ntsa hav me ntsis. Ces sawv daws mus luaj teb, ces lawv twb muab cov nplej cov teb ntawd luaj tas, lawv twb muab hlawv, lawv twb cog nplej tso lawm. Nyob lub teb chaws ntawd mas yeej zoo nplej thiab os. Ces koj ua tsis ntau los nplej yeej tau thiab, koj ua li kws ib nab noob ces yeej tau li kws 100 nab tej ntawd na. Ib nab tsaj no mas, muab piv li tias, muab hais tias saum xees tias yog koj ua li 40 kis lus noob ces tau li kws 100 nab no mas, 100 nab no kws plaub tuj tej ntawd no mas lub teb chaws ntawd na. Ces ob niam txiv no ces txawm muaj ob tug me nyuam, ces tus hlob ces muab tso zov tsev, ces coj tus yau mus, tus yau ntawd ces muaj li 3 xyoos, 3 xyoos rau 4 xyoos ntawd na, tus yau na. Ces xyoo ntawd niam txiv nws coj mus luaj teb, coj mus hlawv teb, twb coj mus txawg nplej, cog nplej tas. Ces qhov chaw lawv mus luaj teb ntawd no mas qhov ntxhab ntxhab, ntxhab ces nws txawm luaj nram qab no, lawv cov kwv tij txawm luaj teb nyob pem toj ntawd no na. Ces muaj tej nws has muaj txhov, muaj tej nws has tsawb no na. Ces lawv haus dej no ces lawv daim teb tsuas tom lub hav dej mas ntshe ib nyuag ntu kev mus li kws plaub tsib nas this thiab. Vim qhov tias nqig rau ntawm lawv lub tsev teb mas lawv ua rau nram qab teb. Ces lawv tsum hla lawv daim teb tod mus ce dej rau tom lawv lub hav dej no na. Ces thaum ntawd lawv mus dob nplej ces tus twg los maj maj lauj, hab ntuj pheej los los nag ces thaum twg tshav ntuj ces ntshai tsam nroj tsis tuag ces ob niam txiv no rau siab ntso mus dob nplej lauj. Dob nplej ces pheej tseg tus me nyuam nyob tom tsev. Pheej tseg tus me nyuam nyob tom tsev ces tau ob peb hnub ntawd ces tus me nyuam pheej quaj thiab pheej ntshai tias, Niam, kuv pom ib tug dab tsi no pheej ntsia ntsia kuv na niam. Ces tus leej niam txawm hais tias, Ab, ntxhais, twb tsis muaj dab tsi ne, koj txhob hais lus dag li ko, koj txiv wb xwb ne nyob no na twb tsis muaj dab tsi ne. Ua li tej thaum tus me nyuam quaj tshee nyo tias, Niam, muaj ib tug neeg nyob tom ntug teb saib saib kuv niam. Ces leej niam thiaj ntxiv hais tias, Me ntxhais a, peb daim teb nyob txoj kev no ntshe neeg dhau mus dhau los koj pom es koj hais li ntawm ko xwb os. Txhob hais li ko, ces tus me tug me nyuam ev ev. Ces tau ob peb hnub tom qab lauj, ces lawv mus nthau nplej tau ob peb hnub tom qab ces tus me nyuam pheej hais rau leej niam tias, Niam, kuv pom ib tug dab tsi ntxhov hauv luag luag rau kuv tom ntug teb, kuv tsis ntshai tsis tau luag li os. Nyob tod na niam. Tau teg nkig no tso tom ntug teb lauj. Tus niam txawm tias, Ab, me ntxhais, tsis muaj pob, ntshe hlob lawv mus tsev xwb, lawv los tsev xwb os. Thaum no twb tsaus ntuj thiab no, kev 3 moos 4 moos ntawd. Ces lawv pheej cem cem tus me nyuam ntxhais li ntawd xwb ces, ub, ob niam txiv nws xoom xaim thiab lauj, ob niam txiv yeej ntshai kawg li thiab no. Ces lawv pw daim teb no pw hmo ntuj mus aub mas tom cuag tsi li. Ces ub, leej txiv pheej sawv tsom teeb saib, ces tsis pom dab tsi li thiab. Ces ub, lawv cia li, ob niam txiv txawm hais tias, Ua no ne koj niam na. Leej txiv txawm tias, Koj niam, wb tsaug tsaug siab nrog wb cov nplej no li kwv ob hnub ntxiv wb mus tsev, mus tsev es yuav mus ua neeb kho wb tug me nyuam na. Ces leej niam, Ua li mas koj txiv, twb yuav tag thiab ces, twb txog ntu phim ntsab li no twb yuav tag thiab ces wb tsaug tsaug siab es wb nrog wb cov nplej li kwv ob hnub no kom tag wb mam mus tsev. Ub, hnub thib peb nws saum kaum cov nplej thiab ob niam txiv txawm maj maj lauj, txawm noj su tag ces ob niam txiv cia li tsaug siab mus nrog nplej lauj. Ces tseg tus me nyuam nyob pem tsev, tus me nyuam 3 xyoos nyob pem tsev. Nrog nrog nplej txog 3 moos, ob niam txiv nkawd los saib tias pawv tus me nyuam no li no, tsis pom li lawm, pawv tus me nyuam ntawd lawm. Ces peb nyob toj siab no peb txom nyem thiab sij hawm ntawd na. Ces peb muaj cov taub xas lais nyab laj na, cov taub xas lais nyab laj kws ntim tau 3 lis dej na, lawv muab ntxuav dub dub ces lawv muab lub ntawd coj mus cug dej los haus xwb no na. Cug dej los haus xwb ces ob niam txiv mus saib na pawv lub taub dej ntsuab ntsuab no lawm. Ces leej niam txawm tias, Ntshe kuv tus me nyuam nqa dej xwb. Ces leej niam txiv, leej niam txawm tias, Koj txiv, yog tsis pom me ntxhais lawm a? Tab kuv tuaj twb nyob pem tsev ko na, tsis pom lawm tiag tiag, wb dhia mus saib tom hav dej saib puas pom. Ces nkawd txawm dhia mus txog tom hav dej los tsis pom thiab. Ces sij hawm no twb 4 moos ces nws cov hlob lawm twb los tsev lawm na, los tsev kaj niab lawm ces nkawd txawm xav hais tias, Ub, koj txiv ntshe yog nws nrog hlob lawv mus tsev xwb, vim qhov tias lawv lub tsev teb mus nyob puas tom txoj kev na, puas txoj kev ces lawv mus mus teb mus mus los los lawv yeej mus tom xwb no. Ces ntshe tej dab ntawd, tej ntxoog ntawd dhau kev mus nws pom tus me nyuam ntawd nyob ib leeg, ces nws thiaj los soj tus me nyuam ntawd, tus me nyuam ntawd ntshai na qhov no na. Muaj tseeb na, zaj no tsis yog kuv dag dag li na, muaj tseeb tseeb nyob rau sab Xam Twb li. Nej tsis ntseeg no los nej mus hais, kuv yuav hais kiag lub zos na, nyob rau lub zos Phiaj Maij na, Phiaj Maij Mees Xam Twb ntag na, tab sis kuv tsis hais ob niam txiv no lub npe na. Ces ub, ua teb txog ntua 4 moos kheej txog 5 moos ces ntawm lawv daim teb tsuas tom zos mas tsis deb thiab, los li 30 nas this xwb. Ces qhov ntawd mas qhov ntawd ntxhab ntxhab rau nram kev tsheb ne, ces lawv cia li, ob niam txiv nkawd xoom xaim tsawv thiab mas, ces los txog tsev, tso pis pluav hlau li cia li khaws nkaus kawm es tias khiav khiav los tsev lauj. Hnub ntawd mas tias tsis coj tus aub mus lawm thiab no na, hnub ntawd na, tog tej teeb meem tshwm sim na. Dhia los txog tsev txawm hais tias, Hlob, nej los tsev nej puas coj me ab los? Ub, peb tsis tau coj lawm, peb los peb yeej tsis pom me ab li ne, xav tias ntsej ntsog neb mus tom neb lub luag teb kom neb ua lawm xwb, peb tsis tau coj li as. Ub, sawv daws mas ntshai lauj saum no. Ces cia li thov cov kwv tij no ob peb leeg thiab coj cov aub li no, tus lawv mus tso hlo lub zos rov qab mus tom teb ces mus hu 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 ib ncig tej ntawd li tsiag to li na. Hu hu ib ncig ntsog to li ces lawv mus nrhiav nrhiav tej tom tej ntug hav dej ntawd pom ib txoj lwj me me, pom ib txoj lwj me me, muab nws me nyuam no hais hais rau nrad, txoj lwj me me txaus li kws tus npua mus na, txaus li tej npua tes mus xwb no na. Ces ub, ib tag hmo ces hu hu tias tus twg los ntshai thiab lauj. Ces sawv daws txawm xav tias Ces ub, ob niam txiv ntawd lawv ntshai lauj, cov kwv tij lawv ntshai lawv cia los tsev lauj. Lawv los tsev ces tag kis ces lawv has tag zej tag zog mus nrhiav lauj, sawv daws mus tshawb ib ncig tej qab teb qaum teb na, tus hu los hu, tus tshawb qhov twg los muaj cov aub mus caum lauj. Ces lawv mus taug taug lub kwj ha rau nram qab, lawv tias nyiaj tes mus nqa dej ntshe mus dab tsi xwb no, taug taug rau nram qab ces pom lub pob tsuas, pom lub pob tsuas, lub pob tsuas to tsawv thiab no na. Ces muab lub thoo dej tso rau ntawd, muab lub thoo dej, lub thoo dej uas 3 li taub xas lais no muab tso rau ntawd ces pom ib tee ntshav poob ntawd thiab. Ces leej niam tsa los suab quaj tias zaum no ces tus me ntxhais ces ntshe yog yeej tsaug tsiaj phem coj mus noj li lauj. Leej txiv tias quaj li quaj xwb lauj. Ces sawv daws ho yam ntshai lauj, sawv daws ho yam ntshai li. Cov aub mus caum tias aub tes pom tw nawj khiav dhau plaws dhau plaws los tso tom qab xwb ces o, lawv cov kwv tij peb tsis tau luag ces lawv hu xov tooj ntxiv rau tim zos tias kuas cov hluas thiab cov laus kwv tim zos tias kws khov kho nqa ib leeg tsab kav hlau tuaj ntag, thiab kuas sawv daws cia li tuaj nrog ntshav fawb seb tshuav twg lawm, txawm tias ciaj thiab tuag los nrhiav kuas laib. O, ces cov hluas thiab cov laus tim zos cov ntsab vaj tib neeg ntawd no, lawv tuaj tag zog tau nrhiav los nrhiav tau peb hnub peb hmos ob hnub, peb hnub no mas xav rau hnub pawv peb hnub ob hmos kiag no. Ces ua tsis pom li lauj. Ces thaum kawg kiag ces lawv rov qab los pem toj no, ua cas tus me nyuam liab qab ploog nyob pem toj no. O, tus lawv yam ceeb, ces lawv cia muab tus me nyuam ev kiag los tsev. Ces lawv nug nws tias, leej twg coj koj tuaj qhov no, leej twg muab mov koj noj? Nws tias, ua kuv niam coj kuv tuaj qhov no na. Kuv niam yeej muab mov rau kuv noj tas li tas li li, kuv yeej tsis tshaib plab li. Ua txiv neej yawg sawv daws coob kawg li tau no mas plaub xob tag lauj. Lub hav no mas lub hav tsawb muaj muaj mus txhov na, cov teb na lawv yeej ua tso tau muaj ob peb xyoos tab sis thaj tsam no mas yeej ntxhab ntxhab, tej nyuj tej twm yeej mus tsis txog li. Lub kwj ha ntawd lub pob tsuas mas siab txij tsuj tsev li, tab sis tus me nyuam na mus tau li. Ces lawv nug hais tias, es leej twg coj koj mus tau tej li no? Kuv niam coj kuv tuaj hos, kuv niam muab mov kuv noj tas li li. Ces o, lawv ntshai lauj, lawv ntshai ces ib tug cia li khij kiag ib txoj hlua paus, muab kiag ib txoj sawv nqeeb, ua kiag txoj sawv nqeeb txawm ua khawv koob tsuag tsuag khij kiag rau lub caj dab. Ces lawv txawm muab ev los tsev lauj. Lawv muab ev los tsev ces niaj hnub no ces tus me nyuam no ces lawv muab ua neeb kho thiab lawv muab raws npe na. Tab sis niaj hnub no tus me nyuam no tseem nyob rau ntawm lub zos ntawd na. Ces o, los tom qab no ces tus me nyuam no mas ua npau suav hais tias, ua cas kuv nrhiav koj tau ntev tag mus no kuv tsis pom koj li lawm, ces hnub no kuv mam rov qab los pom koj dua. Tus me nyuam ntawd txiv piav no, cov niam leej txiv thiaj li haj yam ntshai, ces lawv thiaj li muab pauv npe lawm ces tus me nyuam ntawd thiaj tau zoo nyob lawm. Lawv ua neeb ua yaig kho thiab ces tus me nyuam no thiaj li tau zoo nyob. Thaum no tus me nyuam no tub loj na, tub loj dhia dheev lawm. Mas zaj no mas yog zaj muaj tseeb kawg kiag li na cov phooj ywg na. Yog li ntawd peb thov hais rau peb cov ua niam ua txiv, yog peb mus liaj mus teb tej me nyuam txawm hais tias nws muaj nws pom ub pom no, yog li ntawd tej laus tias yuav muaj chaw kho thiab, es peb tsis txhob ua siab loj. Qhov no mas muab piav ib qho npuab hiam rau peb ib tsoom kwv tij neej tsa niam txiv sawv daws. Es txawm hais tias kuv muab piav tau tom ntej tom qab zoo los thov sawv daws zam lub txim vim rau qhov tias kuv yog thiab. Es peb sib ntsib dua lwm zaj. Es thov thaum twg ua tsaug uas nej pab los nrog kuv mloog thiab, thaum twg mej mloog lawm thov mej pab kuv tiv tam kuv thiab na, ua sawv daws tsaug. Yog mej pom tom Facebook nej tiv tam tsis tau ces mej nkag mus rau tom YouTube na, ces mej ntaus tias Leej Muas no na, nej sau phas xas Askiv los LENG, ces mej ib nyuag nyob vaj zog ces mej MOUA, ces mej ntaus lub OK ces yeej tawm kuv xoo nyob hauv na. Ua sawv daws tsaug ntau, sib ntsib dua lwm zaj na.